babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Nagasat ngal daw iti Lunes tayo amin na sa kapada papagayam. Manipod iti ENR Online, may danong ka na kayo, ti sa baliman na parang, ti programa tayo, ti napalabas. Medyo ti bagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwari iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Para di pa nakaibasa, dito napili tayo nga surat, na hindi man ilipatangatang iti dito yung amalem. Ngayon kasanganan yung tirugyan, nga ibasa, dito nga surat, pagyamanan tayo rin sumaganad. TMT Construction Company, ti 48A Kabungaan, North Lawag City. Anyaman papagayam, di kiti kalikagom yung construction assistance, mabalin na kayo nga serbiyan, ti TMT Construction Company, kukuha kinamat matunan ni Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo ba ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo apo, ket kayo konsultar iti doktor. Nakasagana, ti mapagtalka na doktor, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo ba iti Pugad Lawin Carvas Aircon Service, nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng ni Engineer Neil Jose. Ken pagyamanan tayo ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan ti Garete Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ket para kariti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay din dito kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley.
Rangtay ni ayat para kariripat patigapi musay, manipod kababaan hingga na ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadig ti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da ti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabaninda pa yung mapanyawid di minatay iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tagikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-0003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Papagayam ti surat nga hindi padayawan nga ibasa wenno patangatang iti daytoy nga malem. Ket surat nga patulod ti maysa nga pagayam nga kayat na iti pawagan iti tangatang iti nagan nga Samuel. Kay saguday iti surat ni pagayam tayo Samuel, tinapalabas ko Manong Robert. Nakablaw ko kada kayo amin nga mangbukbukel iti daytoy nga programa tinapalabas. Kastamit din kadiri so amin nga dumdumngego nagbuy-buya. Naawi sakmet no may mangipaset. Tinapalabas ko iti daytoy programa gabota. Kanayon ti parang sursurot ko iti programa. Manong Robert. Samuel ti ususto nga nagan ko. Imado iti mga awag kanya itinagan niya Sam. Manong Robert.
Sam ti pangawag da kanyak gaputa. Segun iti inak, putot nak ti Amerikano. Awan met nga rod iti langak nga kasla Amerikano ta imalak met kininanang ko, Manong Robert. Dupay kasta saan ko met kagura nga awagan dagiti Sam. Kaori ti inak ket isumit ti masansanen nga awag na kanyak ti Sam. Wadda kami ti balay. Sublianan ta pagayam ko idi agtawen na kiti nga pulo ket tallo. Kaliplipas ko idi nga nagturpo iti elementarya. Tanupay rigat laing kadda kada kami nga agina. Naikarigatan nak ngayon patulod iti pagadalan ti elementarya ngem saan ako na nagtuloy pa iti high school. Kabsat. Daytoy nga napalabas ko ket napasamak iti Metro Manila. Bainin, Manong Robert, tangamin ket isutyag payso. Nagtrabaho idi ti inak, idi maysa nga disco house, idi Kamanilaan. Dayta tinariingak nga trabaho na. Nasipo dadapuot ko ket nairwama ko nagmaymaysan iti rabii, gapu ta rabii nga rod nga mapanagtrabaho ti inak. Sa anak metten nga matitileng kariti balikas, wenno kasla panangoy uyaw da kada kami nga agina, gapu iti trabaho ti inak. Pinagbalin ko nga kasla, sulpeng digiti dua alapayag ko. Ken kastapay, kasla bulag digiti dua matak, tapno jak mangeg digiti umsi. Pananguyaw, aktuasyon nga di may kanatan. Kang runaan na iti panakaibagbaga nga, putot nak ti Amerikano, gubway ti kadda ti inak iti disco house. Wenno ti ababa nga pannao. Maibilang ti inak babaen kada iti tattao nga mangumumsiken manguy-uyaw kada kami. Iri may sa akalapati nga nababa ti tayab na Manong Robert. Ket tallo, nasursuro kon ti agtrabaho iti uneg ti balay. Dagiti trabaho ti may sa babae nupay siyak ket lalaki. Agdalo silibas ti balay a pagiyanan ni, agluto, aglaba, ken sabsabali pay, Manong Robert. Ngem numalpas kon digitoy nga trabaho gabuta saan nya kayat ti inak ti masinga, nukas ta nga ginana ti aldaw. Tangamin kas larabi ken kuanan ti aldaw. Ket aldaw keng kuana, tirabi ikap sa to. Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique.
Magatan dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado pa'y pagpilyan nga gowns sa babae kas tameten digiti ladies sandals kan sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Basa di surat ni pagayam tayo Samuel or Sam. Happy birthday ken ni Maureen Barros iti Severina Subdivision dita Parañaque, Manila. Maureen, happy birthday.
more birthdays and blessings to come. Gapuy di gastoy nga biyag mi ken ninanang ko Manong Robert. Naasyanak unay ken kuana. Ngamin nupay sa anak pay nga nakastrek iti pagtrabahuan na. Ammok no kasanoy iti rigat. Agrubwat iti alas 5 iti malem santula sumangpet iti agarup alas 4 wenno nagbetan ti alas 4 ken alas 5 iti parbangon. Masansan pay nga no ilukat ko ti ridaw. Tiba si dabalay nga upupaan mi. Dito'y nga masakrab ko ti agat arak wenno agat serbesa. Madlaw nga agdunger-dunger ti inak. Masukan-sukat ti giti lalaki amang itulnog ken kuana iti mismo nga balay mi. Manong Robert. Gapoy ti daytoy napanunot ko nga usaren met ti bagi. Nupay ubingak pay. Usarek ka ti pigsak tapnon ti kasta makatulungak iti pamataudan wenno panagsapol. Ngamin kabsat, maas-asya na kunay iti inak. Tay kunakon pan nakaaldaw na ti rabii, ket pan nakarabii na iti aldaw. Sabtek ti inak when ilukat ko ti ridaw ti pagnanaidan mi. Saan ako na maturog Manong Robert? Isagana kon digiti so amin nga masapul para iti pamigat. Aglabaak. Wenno saan agdalus ako iti balay. Ngem masapul nga inayad gaputo saan niya kaya ti inak. Iti batukay ti turog na. Aglalo no kasta nga kaalala na iti turog. Mangan tulatan no makariing. Daytay diti, rikus ti biyag ko'y nagmalmalem. Isaganak ti kayat na nga pagaruat no rumuat. Kay kastamit ten no anya ti kayat na pamiga. Dalusak ti balay. Aginnaw, kensab subali payat trabaho. Abak ko payo din ti may sa babae, Manong Robert. Kabsat nga nagpakadaak kaninanang ko iri may nga bigat. Nakariingi di detoy gabuta saan ko nga mabali na riingen gabuta kong tanak. Nang mabalin ka di nga sumurutak ta digiti kapatadak. Sa dino ti papanan? Ken sa dino ti papanan nyo no sino ti surutak? Digiti gagayem ko di tarwar. Digiti katayip ko nga sa miten nga agada. Maparak kumamit sumurot nga agpidot ti basura tapno ti kasta mailakok ket adamit ti maitulong ko kada kayo. Apay mabisbisinan ka kadin saan ka di nga makaumanay ti batbatik ken ka kwartam nya pangmeriendam wenno ti det kukin ka. No saan ka man na maipatuloy dito pagadalan? Ladingitik. Saan? Gaputa. Basit ti sapul ko iti trabaho. Ang emnuday tati kunam, aramiden. Laeng masapul nga, saan niya agbaliw iti trabaho iti balay. Agluto ka iti pamigat ta, pangaldaw kasamit iti pangmanen. Ken masapul nga makasangpet ka nga nasapa tapnon ti kastakit. Matulungan na kiti panagisaganak kadagiti kasapulak iti sisirek ko ti trabaho iti rabi. When na, arami degdeta, maawatan kayo gaputa. Agi na kayo di alda. Ket iti rabi isumanen ti sisirek yo. Nagkinaawatan kami nga agina babayan iti na sa nga tulak Manong Robert. Masapul nga sakbay nga rumwarak nga sumurot nga mapanagpidot ka rin iti basura
may sagana kon ti amin ang kasapulan ti inak. Ket panawak ngagmaymay say di ba na imi. Kastan tinagbalin idi nga sitwasyon may. May sa ti inak iti aldaw. Idinto nga may sa akmet iti rabii wenno agpatpat na. Naayayo iti sir isusurot ko kada iti kapatada kiti nasa nga lugar nga yan me. Kanupay maibilang nga squatter area manong Robert. Adamit siguro disiplina ti sumagmamano. Nga madalat ta digiti bastos nga kas kada digiti manguyaw kada kami. Naayayo ako nakta pasaread damit 50 pesos. 30 pesos nga pakailakwan digiti mapidot ko a basura. Laing kabsat mailugan deto iti karkariton ti gayem ko nga ni Diego. Tay sungarod ti addaan. Ket no makapidot iti basura nga agbalor ti 50 pesos. Pangupak ken kuana ti 5 piso. Wenno ikak ti 5 piso gaputa kukwa na nga ro ti karkariton. Nagbalin kami nga nasingit ken ni Diego. Naayayo ak gaputa iti aldaw ket makapangang kami ti pansit. Wenno saan tinapay. No saan ket tekunada nga dinuguan at puto. Wenno lugaw manong Robert. Kaninanang kabsat pagkitkidan na wenno saan na kayat nga awaten or nungim latan tanong adamit ti kayat mo agatangin adamit ti panggatang mo nga saan nga puro dinawat agyaman akit dita ammom nga usarin ti bagim para iti panagbiag ulitek ti agpasensya ken kasam gaputa saan ka nga maipatulod iti pagadanan no kumalaeng tamuna ta nga tinalyaw ti amam na may sa soldado, may isang Amerikano. Saan ta kumanga nga agriga ta kasto. Dahito ti pinampanunot ko gapoy ti rikat ti biag. Isu nga, inaklong ko ti amam, hindi agrayo kanya. Nupay, amuna no anya ti klase ti trabaho. Inpay ko ti amin ket. Naginayat kami, aging nga nabukel ka. Ado ti mangibaga nga parigreg kangin. Saan ko nga kinayat? Pinilik nga biyagin ka tapon di kasta si kantuti mangilalawin no sarukod ko iti masangwanan. Saan mo datan niya dingdinggen di kiti tao nga manguyaw ka data? Aglalo kanya. Addan tumitla dumteng nga lalaki nga mangitakder kanya. Isu nga agananos ka kuma. Pakaasi ti inak. Nupay makatukay rikna digiti balikas ni nana. Natangken ti inak no agbalikas. Wen kabsa. Saan mo pulos nga marikna ti panagpakumbaba? Wen no tinalamuyo ta buses no isu na kitagbilin. Natangken ti takder na. Uray no adda digiti manguyaw ken kuana. Ngem no iparupa daw wen no iprangkada ti uyaw. Sigurado nga sumubot iti balikas ti inak. Natangken nga kaskuna. Saan nga basta-basta nga babae ti panagkita ken ni nana? Gaputa, ammuna nga irupir ti kalintigan na ken dipendaran ti bagina. Happy birthday, Maureen, coming from your Tita Dory from Paranaque, Metlaeng. Once again, happy birthday, Maureen Barros, dita Severina Subdivision, di Paranaque. Naglabas pa di aldaw, Manong Robert, tagingana nga, nagpaarami dakmeten iti bukod ko akar kariton. Tapnon ti kasta sa anak ko niya agpilete pa iti karkariton ni Diego.
Nalidayan ni Diego gaputa, sigurado nga agsina kami, irirota. Eno na duma, agkuyog kami metlae, no alpas ti trabaho mi. Kasta tinagbalin nga biyag ko, iti kamanilaan manong Robert. Aging gakabsat nga iti maysa nga aldaw, binilin naktiinak nga saan nakarumwar gaputa, adda kano tinapateg nga papanan mi. Apay na, sa dino ti papananta. Mapantay ti ruwar, mangantay ti ruwar. Angit, saan kumit nga kasangay? Saan mo met nga kasangay? Samit lamaramid ti kasta nga, panangantay ti maysa nga restaurant, no? Ag-birthday yak, ken ag-birthday ka. De tala ti matandaan na. Ada kayat ko nga, iyamamukeng ka. Iyamamukeng ka, ken mabalin nga iso ti agbali nagasat ta. Anya ti kayat yu asawe. Ada anak iti kaayanayat. Kaya ta, ising-singasing nan ti panagtipon mi iso nga. Nasken niya mayam amu kakit pangaasim. Pangaasim ta saan ka ko mga kumontra. Wen? Jakam mo iti isungbat ko. Apay nga di kaktimek. Awanin namnamak pa iti amam. Agtawing kan di sa nga pulo ket talo sipod na yanak ka ket di na kapay nakita. Di na kapay kinumusta. Lupay, aday dyan na di balas yung tao. Iso nga, tiyempo namit siguro siyam nga, mga laki ti sukat na. Inpatig ko ti kastaunay ti amam. Gapo iti, nariknak nga, panangilala na kanya. Ken tinamnamak nga iso iti mangyaon kanya kiti biyag. Nga iso ti mangyaon kanya kiti, pitak nga nakailubluma. Damo kidi manong Robert nga mangeg nga managerger ti buses ni nanang. Ken kaslaman na raigid ti luwa, iti matana. Aging nga kinunak. Sige, sige na. Sa anak nga rumar tapno, mapantay ti. Pakisinarakan tayo ti kunam nga kaya na yan mo. Kenwen, sa anak ako muntra. Karbingan nyo deta nanang. Nagsukatak. Ket madamdama pa'y rumwar kaming kaninana. Napan kami di highway, manong Robert, tapno mangsada kami ti lugan, no passenger jeep. Naglugang kami ket tinurong mi ti Cubao, kapsat ko. May isa nga restaurant iti Cubao, tinapanan mi. Edi sumrek kami ti Ridaw, nakitak ti maysa nga lalaki, kanadamit kadwa na nga balasita, nga inauna nga ta, nganiti siya. Pinayapayan na ni nanang, ket nagturong kami nga ro diti ayanda nga lamisaan. Ket idi ta makadanong kami ti lamisaan, insagana na ti dua at tugaw, apagtugawan mi ken ni nanang, ken nagkaabay da, manong Robert. Pagsasamo kami, nagtimek ni nanang, ket kastoy ti balikas na. Anak ko. Iso ti anak ko. Sam, ni Titom Henson. Imnisema ket imnisem met sa nagtungit. Nagbalikas met ti Agnagan Henson, wenno Tito Henson. Ket inyam amuna met ti kadwa na abalasita. Isunamit ti siyuman ko. Anak nga indanong kanyak, di mo nga asawa. Si Gemma. Gemma, ni Tita Madel. Ken ni Samuel. Inesmak ni Gemma ket imnisem met. Inyawat ko ti dakulap ko tapno agalamano kami ket tinawat kami.
Kalpasan deta nagtugaw manen. Miningmingak ni Gemma. Langan na tinaliday. Nagre-resi ti panunot ko manong Robert tamangan ta saan na kayat ni Nanang na para kini Tito ng Henso. Agingga nga napagsasaritaan min ti may panggep ti plano da nga panagtiko. Kaslaawan laeng ken ni Gemma pulos nga jak nangek ti panagbalikas na. Agingga nga nagdamag kanyak ni Tito Henson ket kastoy ti saludsod na. Kaya't nakadimet laeng agbalin nga may kadwa nga amam wenno katipon ti inam nga kas asawa na. Nakakariya ako ni ti inak. Iso nga sigurado ako ni ti agbalin na sumbat ko. Wen tito. Wen. Saan ang kapupunta? Nagbalikas ni Nanang ket si Gemma. Kaya't nakadimit laeng nga agbalin nga asawa ni Tito. Wenno katipon na. Imisem laeng ken nagtunged sa naginamatan ti baso nga daan iti danog. Ket ditoy nga inyangad na wenno imminom manong Robert. Daytoyan ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanen na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatangen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti de kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatigapi musay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kari iti minatay, babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatayo iti sa bali alugar. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurure digiti agisem kari daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa. Ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Manipod ka dami tinasaw nga panganan. Jack pulos na imatangan ti isem. Wenno, agdingi kumamanlaeng ti bibig ni Gemma Manong Robert. Wen, kasla na atap keng kuana digiti. Wenno ti ragsak. Kasla man an ninawak keng kuana ti liday. Problemado, wenno addaan iti pakaburidura. Aging nga nagtimek ni Tito Henson ket kinunana. Sige, magbayad na ako Punta tayo sa shopping center. Kinunana iti Tagalog. Narakayat na sa uwi ni ti Ilocano, nagbayad din ket mapang kami ti pag-shoppingan. Nakaisimak gaputa. Nabayagin na dakalkali kagumak nga gatangin a sapatos. Ngem inyo nak ti karkariton. Nga pagkarga kaday di mapilot ko a basura, Manong Robert. Barbaring laeng kunakno, kayat da nga gatangin. Sigurado nga agdepende deta ken ni Tito Henson wenno ni Nana. Timmakder kami di makabayad wenno maited ti serbidura ti supli. Ket nagturong kami nga rod iti nasao nga paggatangan kari di arwaten, Manong Robert. Napan kami iti departamento para kari arwaten di babae. Anya ti kayat mo gatangin, Madel. Kinunana ken ni Nana. Sana kinita ni Gemma ket ikaw, ano naman ang gusto mo? Kinunana manen. Immisem laeng ni Gemma ngem kasla mapilpilitan. Agingga nga adda tinapan na pinili nga may sa ablaws. Masidig kami diyan nakit dinamag ni Tito Henson no kayat nati igigaman na ablaws. Nagtunged laeng detoy. Sige, mapangay di fitting room. Kinunana, nagturong ni Gemma iti fitting room ket idi makaadayo kastoy di sa balikas ni Tito Henson. Talaga nga kasta deta. Kasla la mapilpilitan nga umisip. Kasla na ingrata ngem saan? So nga, paspasen siya anyo lang kuman. Naglaloking ka. Sam, kinuna na kanya. Okay lang Tito. Okay lang. Siguro, gaputa damdamo na kami nga makita ka ni Nanang. Saan? Gaputa amuna ni Nanang mo. Nagpasirmit din namin adwa gundawin ni Nanang mo iti pagiyan ng mga balay.
When gayam, kasano ti kalawat pagiyanan nyo abalay. Simbungbat ni nanang, ada 2 kwarto ken kwarto ni Samuel. Ngem, iti baba nga ayan ti kusina, mabalin pa iti mga ramid iti kwarto. Kaputa up and down nga road, no pa'y naaramid lang iti plywood, ti pagiyanan mi. Plywood ti diding na. Ngem, ada pa naka second floor na. E di nga min babakit, puro kusina. So nga, mabalin pa lang ti mga ramid, o basit lang nga kwarto. Apay, kinuna ni nanang. Kay kayat ko nga iti upupaan yun nga balay ti pagyananta. Itugot ko ni Gemma. Baliw patayo nukuan nga kabalay. Kinuna na. Sikat tumakap mo. No iso ti kayat mo, di iso. Total, pinilik sa di nga lugar, gabuta asirigit ti trabaho. Ururaya kiti nga sumungbat ni Tito Henson no pagsardingin na ni nanang kong agtrabaho, iti disco. Ngenjak na uray, imisem lae. O, di tamin lagayam, di ijete yun. Asak sideng. Madamdama pa'y nagsublin ni Gemma iti ayan mga talo. Ket inbagana nga, apagisuunay kenkwana ti pili na ablaus. O sige, iganam nga ro din, tagbayad teto ni ti counter. Si Kamadel, anyari kayat mo? Adubay lang ti arwatek. Saan ko nga hilig tiyak gatang. Kayat ko digiti second hand. When nilako digiti katrabaho. Mas nalaklakada ngamin. Kinuna ni nanang, imisem ni Tito Henson ket na isan ek ti mata na kanyak. Si Kasam, anya ti kayat mo? Mabainak sa Tito. Saan laingen? Saan ka ngagbabain? Total kita damit ti pagbayad tayo. Talaga ngayon sa ganaak dito nga panagmimit tayo para iti igagatang tayo ti arwate. Adda kursunadak nga sapatos. Saan laingen? Saan ka ngagbain? Sige. Mapantayo iti yan digiti sapatos. Tayo dom no. Ayan na sa jet kayat mga gatangin. Total, sanmit nga kayat tinanang mo ti agpagatang iti arwaten na. Di da kayo latan ni Gemma ti maigatangan para iti panagmeet yun. Okay? Nagturong kami nga ro diti ayan digiti sapatos manong ket ditoy nga intudok ti kursunadak unay a sapatos. Nagawid kami manong ket nagatang nga rod ti sapatos. Nagsisina kami niti mismo nga nagsyapingan mi. Kaya di makadanon kami ti balay, nagdamag manen ni nanang kanyak. Kaya't mo kadimit laing ni Tito mo Henson. Eso ti agbalin niya may kadwa nga. Nga ma'am, saan mo nga panpansinin ni Gemma? Talaga nga kasi ti ugali na o rin umakmapanag iti balay nga pagiyanan da. Sana maununi. Kaslakan kanayon nga da problema na. Kaslakan kanayon na bagbagkatin na tilubong anak ko. Diyak maawatan nga rod no apay. Ada pwede di apan ko nga. Kaslalip-lipas na nga nagsangsangit. Nagdamagak ngem awan ko na namet ken pinanawan na kaming ken ni Tito Henson na panin iti kwarto na. Awanin ti nagsasaritaan mi bay. Idi agawid ak, saan pa nga rin mo rin ti kwarto na. So nga, saan mo nga pampansinin? Amangan ta, talaga nga kasta ti ugali na. Ngayon pa nagkita na nang kasla adadakkel na yung problema na. Kasla adadakkel nga, mangburburi-burking kwa na. Siguro ket sapsapulin na ti inana. Tinga ministorya tinagbaytanda ken ni Henson. Base met lang ti pinagistorya ni Tito Henson. Anak na ni di agtipon da. Kaslamit ken ka anak ka ni tadagtipon kamintong ken ni Henson. Ket ni Hensonen tinagbalin nga kaslapan na kaamana.
Iso tinang padakkel keng kuana, nagpaadal, ngem dinan sa mayulo ti agadal. Tsak malagip no nakaraturpos iti elementarya wenno saan. Napipya ka pa anak ko ta, naiturpos mo ti elementarya, ure puro rigat, kaya do ti reklamong karigiti kaklasem nga manguy uyaw ken mangumumsiken ka. Sa anak nga naragsakan iti balikas ni nanang, gaputa na ipalagip kanya. Ti pan nakaumumsiken pan nakauyaw ko nga uray ti mismo a pagadalan, Manong Robert. Naaramid nga ron titulag wenno kalikagom da Tito Henson kaninana. Ti panagtipundan nga kasagasawa. Simmang petde di balay nga upaan mi ket nayaramida iti kwarto. Iti baba. Nga dito iti pagnaedan dananang keni Tito Henson. Nalawa ba si tinaramid nga kwarto da Manong Robert. Ket da kami nget saggaysa kami di kwarto kini Gemma. Iti akin nga to nga paset ti upaan mi nga balay pagayang ko. Digidi mo nang aldaw akadda da Tito Henson ken Gemma iti pagtengan ni. Talagang kaslakasta nga talagan ti ugali. Wenno iso nga talagan ti ugali ni Gemma. Saan na maununi? Pagpian naman nung Robert awan ti pilaway kiti panagtrabaho na ito nagtibalay nga kasmet kanya. Masansan niya da kami ti agtinulong para iti panagdalus ken panagluto. Agingga nga pumanawak nga mapanen agpido ti di basura. Nanamayak basiten kadigidi nga gundaway gaputa imbes nga siyak ti agluto aglaba sa anen no diket ni Gemma. Ket no di kasta nga rabii mano nga pumanaw ni nanang nga mapaniti trabaho. Dakda kami nga talo iti mismo nga balay nga pagiyanan. Naobserbara kini Tito Henson nga mahilig nga aginom. Adda digiti gundaway nga umayagtugtog iti kwarto ni Gemma ket makariingat. Engkamang gumatang iti beer Gemma, tao minumak man. Numapuutak rumwarak ket saanin nga ni Gemma tito siya akong timapan. Amin, delikado iti ruar, aglalo ket rabiin. Adu digiti tambay, adu digiti bastos di tarwat. Kunak, nga magpilit tumet ni Gemma nga umay, sumurot aklatan sam, kaluweng kalaengen, duatan niya mapan nga, gumatang itibir ni Tito. Balikas na, ken kasla maamamak, agdardaras nga bumaba iti agdan, ketor urayin nakto ni Tirwar. Data digiti obserbasyon ko kini Gemma kadigiti agundaway, Manong Robert. Nagtultuloy met ti panagpidpidot ko iti basura usar ti pinaramid ko akar kariton. Agingga nga iti may sa abigat nga rumwarak kuman. Inasit ganak ni Gemma. Kaunaan unay agundaway nga voluntaryo nga umasidig kanyak. Manong Robert. Mabalin nga. Sumurot akken ka. Sumurot kayo ti mapangko pa nagpidot ti basura. Wen. Kayat ko ti agpasyar. Kayat ko nga makita ti aglawlaw. Kayat ko ti rumuar. Kayat ko ti agaliwaksay. Adu nga kayat ti imbalikas ni Gemma. Aba nagmanen nga nakaburburtya ako. Manong Robert. Irikadami ti ruar tapno agpidot ti basura.
ni Gemma tagiduron, irikar kariton. E dinto nga siyak ti mapanagkalkal ka rin ipagbasuraan tapno alaek di kiti mabalin, nga mailako manong ko. Maubobserbarap ti ni Gemma nga tunggal agsardeng kami. Ket kasla damang burburibur king kuana. Kasla dadakkel a problema na. Agingga nga nagtureda ka ng damag king kuana. Apay nga kaslakan kanayon na nakalibliday ka. Kaslakan kanayon nga dakabuteng mo. Daka di problema. Kinunak. Nagdumog sana inyukrad di duwa nga ima na iti mismo nga pakaidurunan ti karkariton. Agtimek kumaidin ngem kasla di na mayas ngaw ti balikas na manong Robert. Inasit gakit apay. Ano ti problemam Gemma? Apay. Paulit-ulit nga balikas ko manong Robert ngem pulos adisin mumbat. Pinetpetan nakit di ti husto ti pangiggaman wenno pangidurunan iti karkariton nga kasla takapungtot na. Medyo madanaga na kidingem pinatured ko ti rikna. Ibagam ko man da problema. Ibagam ko man. Nagpukaw ni Gemma ket kinunana nga awan ti problema sa awan. Papagayam saan tayo nga may tuloy wenno may lipas nga ibasa diri surat ni pagayam tayo Sam. Anya ti adda nga ugali ken ni Gemma. Apay nga kasla problemado. Padaanan ti sumbat deta nga saludsod babayan iti panagdingig yung tumanin ito nabigat iti programa tayo tinapalabas. Dito nga rin papagayam ngayon tayo pumakada para iti programa tayo tinapalabas. Ulitin tayo ang kablaawan iti happy birthday ken ni Maureen Barros dita Parañaque, Metro Manila. Dahil iti bagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Lunes tayo amin na sapada agyaman kam ting kay panagbuyak ken panagdingeg. Happy New Year kada kay amin. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.